hơdip ruă mă. Anŭn yơh ayŏng adơi met wa khŏm dŏ ƀuôn sang anih ta jĕ. Yua dah mơ̆ng đưm đă hlâo dih sui thun laih, kơ ta ƀu thâo krăn ôh. Bruă hiư̆m ñu djăl laih, bruă ƀơi ñu kaih laih. Yua anŭn ta hơdip lŏn ala anai ƀu hmâo mơta kơ̆t ôh, abih bang bruă arăng či brơi đuč đač kơ ta. Tơdah ta ƀu ngă. Anŭn kơ mơi pô ră anai tŭ mă tơlơi pơhing, grăp mơnit, grăp hrơi, grăp blan, grăp thun. Thâo brơi kơ ană čar kơmar Dega ta thâo. Anŭn lu mơnuih ană ƀôn sang ta Dega ta, mưč mač, đa ñik ñak hĭ, đa tah tai hĭ, đa lui raih hĭ, ƀu kiăng hmư̆, lĕ kăn tui lĕ mơ̆ pô dih ƀôdah pô anai. Tơbiă mơ̆ng pă. Tơbiă mơ̆ng abih bang bruă hơdră, kơ ta ƀu kiăng ngă ngăn ôh, kiăng hmâo đôč. Yua anŭn lĕ ană ƀôn sang ñu ƀuh kơ ta pô. Anŭn arăng yap abih bang bruă tơlơi hơdip ƀơi lŏn anai. Ta khŏm hmâo ngăn. Pơhrŏng lĕ kơ ta. Yuan iâu nguồn nhân lực anŭn. Anŭn Jrai lĕ nguồn ngăn pơhrŏng kơ ta hiư̆m pă. Abih bang bruă, ih hmâo ngăn pơhrŏng kah ih dưi, pơkiăng bruă. Tơdah ih kiăng iâu ayŏng anai pơdai adơi adih, kiăng djru čih hma ih. Lu ƀiă ñu lĕ djru ih soh tơmơ̆n, samơ̆ ih khŏm hmâo ia mơñum tơ ñu. Anŭn kah arăng thâo, ñu thâo čih brơi hma ih. Tơdah ñu čih hma ñu hmâo ia ñu đuaĭ glĕ, ñu pơkiăng ôh. Ñu pơkiăng kah dah, amĭ ama mơ̆ tơdah tơmơ̆n. Ih yua ñu. Anŭn kơ tơlơi mơi ră lĕ, abih bang bruă tăp năng arăng lĕ kơ mơi yua hơget gih ƀuah mơai ană ƀôn sang Dega ta djă bruă lĕ. Tơlơi anai mơi hmâo ƀuah sa mơtô pô hlơi ôh, ayŏng adơi met wa. Tơlơi mơi pơhiăp, tơlơi mơi mơthưr, abih bang bruă mơi kiăng, abih bang hơdră kơ tơlơi thâo gum gôp. Tơlơi gum gôp, brơi, ƀu djơ̆ ôh sa gum gôp ñu ngui kuah tlam đa ih lĕ gum gôp kâo. Gum gôp tơlơi pơhiăp mrô sa, gum gôp hăng tơlơi kông ngăn mrô dua. Mă mơ̆ng tơlơi pơhiăp kah ñu hmâo kông ngăn. Yua dah lu mơnuih ană ƀôn sang Dega ta kơ mơi ră anai kơ mơi dŏ ƀuh tơlơi čruk jơlan. Laih dơ̆ng pran jua kơtrâo. Mă pran jua kơtrâo anai yơh, abih bang bruă kiăng kơ hmâo đôč mơ̆n wa. Tơpul ta lĕ kiăng hmâo akan, ƀu kiăng nao sa ia kiăng hmâo akan ƀôdah. Hiư̆m pă lĕ. Akan ñu thâo rui pơtă mơ̆. Ih khŏm kơ sač. Ih khŏm gleh pran jua ih. Ih khŏm hmâo mă akan. Ƀai jai kơ bruă lŏn čar. Rơnŭk đưm dih, rơnŭk phrâo dih, rơnŭk ta anai ñu pha ria. Rơnŭk phrâo dih ih thâo mơ̆, ayŏng adơi met wa khŏm tuan ta đưm đă ră hlâo dih, djai pơtlê, djai pơčư̆. Phao mơ̆ng pă ta mă. Ta mŭt tơpul arăng kah, arăng djru phao kơ ta. Ta thâo blah rŏh anai yơh. Tui kâo ră ruai ƀu djơ̆ ih tơlơi ayŏng adơi plơi pla ta. Met wa khŏm tuan ta tŭ ƀing ñu dŏ hơdip pơ Mi dih, ih thâo. Tơ ƀing ñu ngă phrâo. Tơdah arăng pơtô ơ kơ ñu. Arăng djru mă phao kơ ñu. Ñu khŏm mŭt tơpul arăng mơ̆ng anŭn kơ mơ̆ng wơ̆t Trung Quốc ñu kiăng djru ană ƀôn sang ta kiăng mŭt tơpul hăng ƀôn sang Trung Quốc mơ̆, lĕ Trung Quốc djru phao kơtuang hă ayŏng adơi plơi pla ta ƀu ôh. Lĕ tơ̆ng mă tơngan hăng Campuchia mơ̆. Arăng thâo djru phao kơ ta. Arăng hmâo anŏ tŭ ơ anai rê dua gah kah arăng thâo djru ta ayŏng adơi plơi pla. Rơnŭk đưm anŭn. Pơ rơnŭk ta anai. Rơnŭk tơlơi đăp năng laih. Hăng tơlơi Jrai Yuan ia thời hòa bình, thời hòa bình laih ƀu kiăng blah. Samơ̆ ta dŏ pơkơdơ̆ng hăng tơlơi lŏn ala keh găl ta pô ta anai hiư̆m pă ta ngă. Hmâo mơ̆ ƀing Mi laih, ƀing Kur laih, ñu kăn djai pơ kơ ta. Arăng hmâo mlŭk hmâo hưt ôh ayŏng adơi met wa. Tơdah ta ƀu rơngiă pran jua ta ƀu kơtrâo ôh, ƀu jơhul ôh pran jua ta ƀu pơyơr ôh dram gơnam ta kơ arăng. Ƀu thâo gum gôp, gum gôp tơ̆ng kơ ta. Jrai ta lĕ đưm sui mơ̆ dŏ čan. Yua tơlơi anŭn anai kơ mơi ƀuh ră anai lĕ, tăp năng hil kơ miet dih, hil kơ wa anai, yua lĕ pơčut, ƀôdah yua rui kôt, yua anai dih. Ană ƀôn sang ñu ƀuh ta hmâo soh. Hmâo tơlơi djru, ƀu djơ̆ ƀu hmâo ôh, tơlơi gum gôp prăk, gum gôp, gum gôp ayŏng ñu adơi ñu đôč. Pă anih Việt Nam dih ĭt anai prăk hăng tỉ anăm yơh. Pơ ta hmâo hăng trăm, hăng nghìn, hăng chục anŭn lĕ ta djru wơ̆t ƀing tơpul mă bruă. Ta gum gôp wơ̆t. Nao văn phòng anai văn phòng dih. Laih dơ̆ng ĕp wơ̆t pô luật sư kơ ta. Laih dơ̆ng, pơala pơhiăp brơi, ta ƀu thâo djăp ôh tơlơi Jrai ta lĕ ƀu ñu tui pơhiăp brơi kơ ta. Tuang mơi dŏ tị nạn anai, mơi ƀu thâo tơlơi Mi, ƀu thâo tơlơi Thái ih ƀă, hmâo mơnuih dịch brơi kơ ta. Tui anŭn mĕt wa. Yua anŭn mơnuih yua kơ ta ih ƀuh mơ̆ UN ñu mă bruă čăt hại anai. Mơ̆ tui ñu mơi ƀu thâo tơlơi Mi ôh. Hiư̆m pă, UN ñu rơngiă prăk mơ̆ ñu iâu ƀing mơnuih phiên dịch mơ̆ng čar Mi dih dịch brơi. Lăm hơmông tŭm ñu brơi prăk. Anŭn yơh. Bơ ayŏng adơi dŏ pơ Thái anai anŭn mơsĕ mơ̆n. Hmâo luč đač đôč ôh. Ñu anai dịch đa văn phòng anai văn phòng dih arăng brơi prăk tơ ñu. Ñu thâo tơlơi Thái arăng brơi prăk tơ ñu. Ƀai čê kơ bruă đĭ čar ta lĕ arăng kiăng rơkra anai hiăp arăng đôč đač. Đa bơni lĕ ơi khua anai, đa bơni lĕ pôl anai lah, Mi anai lah khăp ta lah. Mi lĕ ñu khăp ih ñu nao ih, ih pơyơr kơ ñu gơnam dram kơnai ñu, djru brơi ih, ƀing ñu lah đač ôh. Anŭn tơlơi grăp mĭt mông mơ̆ng đung ană, ƀing ană ƀôn sang Dêga ta anăm čruk jơlan ôh, anăm tơwăl ôh, abih bang lĕ arăng djru kơ ta đôč đač. Arăng ƀuh ta hmâo ngăn, ƀu djơ̆ ƀuh. Samơ̆ hmâo ngăn tơbiă mơ̆ng ta gum gôp kah. Tơlơi anŭn, mrô sa ta gum gôp ta pô hlâo. Lĕ gum gôp ta kiăng ta kah prăk khô phŭn dih, prăk pơphŭn dih, prăk rông, prăk hŏng dih anŭn. Ta pŏk brơi kơ ta. Mơ̆ng anŭn yơh ta yua tui lĕ tơkeng yua. Arăng pŏk kơt, arăng pŏk ngă tơpul phŭn prăk anŭn lĕ hiư̆m pă. Anŭn yơh mơ̆ng anŭn arăng tuh djru kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Tơm djai sơkrư̆ mơnă anai. Tơm djai dêh tlô anai, tơm dŏ čar dih čar anai anai. Tơm pơkra jơlan anai. Tơm mŭt čar anai, mŭt čar dih, tơlơi phi ƀơ̆ng anŭn prăk anŭn yơh arăng mă. Hợp tác čar anai, hợp tác čar dih, čar prăk anŭn arăng mă. Čar tơlơi mŭt tơma čar anai, mŭt tơma čar dih prăk. Prŏng prŏ dih yơh. Arăng mă bruă, mĕt wa. Ñu yua nguồn nhân lực. Čar tơlơi prăk hrŏng. Yua tơlơi anŭn anai kơ tơlơi tŭm klôm abih bang ta anăm čruk čơnă anŭn ta lĕ arăng djru kơ ta hmâo abih bang bruă ta khŏm ngă hlâo. Yua dah mơi hmư̆ sui thŭn laih, yun blan laih. Pô dih lĕ pô dih, pô dih lĕ pô dih. Yua hơget lĕ ta pô črâo kơ ta lĕ ta nao bĕ. Khă dah pô dih ñu ƀu nao ta nao ta. Pô dih ƀu rai pơ ta ta nao pơ ñu. Pô ñu ƀu nao pơ dih ta khŏm nao pơ ñu mơ̆n, nao gum gôp ƀĭt tơña kơ bruă. Hơdôm ta či hơdip lŏn lan mĕt wa. Ta hơdip lŏn lan hmâo sui ôh. Lu pơmă laih rơtuh thŭn yơh tơlơi mĕt wa. Samơ̆ mơ̆ng dŏ ñrăng pral Ơi Adai brơi ta dŏ ñrăng pral anai lĕ dŏ hmâo pran jua ta ƀu ngă ôh. Tơ ta 70 thŭn, 80 thŭn ta kiăng ngă. Gơ̆t tŭ yua kơ ta. Mơ̆ng anŭn ih thâo mơ̆, ta tha laih. Tăp năng tơlơi pơmĭn ƀu djơ̆ hăng ta, ta hmâo pran jua ôh, thâo hluh anai ôh. Tăp năng tơlơi pơhiăp ta anŭn lu gang mơ̆n. Ñu hơget lĕ, mơ̆ng drơi jăn klĭ klang ñu krô tui. Ră klĭ ta ñu ñot tui, kliu tui. Ta hiăp ƀu rơđah ôh, sa dua tơlơi pơmĭn ta ñu ƀu hơnơ̆ng lĕ mơ̆n, ñu ƀu kơ tha laih. Pơ mơ̆ng ñrăng pral ta ƀu ngă ôh, pơdŏng ta pơkah kơ ta. Mơ̆ng ñrăng pral tŏng tŏng tuh nao prăk kơ Yuan. Yua hơget lĕ. Anŭn tơbiă mơ̆ng ta pô. Kơ bruă kơ tơlơi lŏn čar Dêga tơ čang rơmang tơbiă mơ̆ng pă ñu kah, tơbiă mơ̆ng kơ ta pô. Tơbiă mơ̆ng mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta, dŏ pơ anăp, tơbiă mơ̆ng ană plơi pla Dêga ta, dŏ čang rơmang ka thâo krăn ôh. Anŭn lu mơnuih lĕ, ƀah yua mơ̆ng ană ƀôn sang ta ƀu kiăng bruă ƀu djơ̆. Tơpul kơ amĭ ama anŭn. Kơjăp amĭ, kơjăp ama. Kơjăp ayŏng, kơjăp adơi, ană ƀiă ñu mă kơ. Ƀu hmâo kơƀah asơi huă, ƀu hmâo kơƀah ñăm ƀơ̆ng ôh. Bơ tơdah amĭ ñu hiư̆m pă, alah mă bruă anai. Ama tơ̆ng ñu pai, ană ƀiă ñu jơnap, ană ƀiă ñu ƀun, kơnap mĕt wa. Yua hơget kơ mơi kiăng pơhmutu tơ̆n. Pô phŭn bruă dih ñu khŏm hơnơ̆ng, djă bruă kơjăp. Pô arăng lĕ tơpul dih tŏ, tơpul dih tŏ, abih bang bruă ta khŏm ngă bĕ. Hlơi ñu khă kah anŭn bruă ñu ai ñu, bruă ta khŏm pơlir nao pơ anăp. Hmâo 10 čô nao 10 čô, hmâo 20 čô nao 20 čô. Anŭn kah, lĕ găl lŏn ala. Hơnai ƀu djơ̆ ôh lĕ čar arăng ƀu lăng kơ ta, čar arăng lăng, arăng ƀuh, arăng thâo. Bơ tơdah arăng brơi hĭ tơlơi dưi hiư̆m pă, 10 čô ñu dưi mơ̆ djă bruă 50 kwar Tây Nguyên ta, 70 kwar Tây Nguyên ta, tơpơngư ta, dưi mơ̆. Ƀôdah 20 čô djăp mơ̆ ñu djă. Arăng kiăng tuh tuh pô pô ană ƀôn sang Dêga sa pran. Anŭn kah arăng thâo brơi kơ tơlơi dưi kơ ta. Arăng brơi tơlơi dưi kơ ta, arăng djă kiă kriê lŏn čar ta kơjăp yơh. Pơ anai ană đa pơčơ̆ đa pơyă đa arăng brơi tơlơi dưi kơ ta hiư̆m pă, kơ 10 čô. Ñu dưi mơ̆n ñu krŏng. Tăp năng ñu hil kơp ñu pơjih kơp ñu dơ̆ng. Arăng ƀuh yơh či lĕ. Anŭn lu mơnuih tơña, hơbĭn kiăng, hơbĭn kiăng, hơbĭn kiăng. Tơlơi kiăng ƀu djơ̆ hơbĭn pơdih pơ anai ôh. Yua kơ ta pô đôč. Pran jua ta pô, ta ngă ƀu. Pran jua ta jhul mơ̆, ta pơyơr mơ̆, ta gum gôp mơ̆. Prăk ta dưm ta rơngiă ha blan, ha thŭn, ha thŭn dưm, ha blan dưm. Ƀu djơ̆. Yua tơlơi anŭn, tơlơi gum gôp, tơlơi djru anŭn ƀu djơ̆ sa tơlơi djru bruă anŭn čar, ih khŏm djru kơ bruă anŭn ƀôn sang hiư̆m pă ñu. Ană ƀôn sang anai dŏ čang pơmă. Wơ̆t ƀing dŏ sang krư̆, wơ̆t kơ mơi anai, dŏ čang krăp nit mông, kiăng kơ tơlơi rơngai. Kiăng tlaih đuaĭ. Kiăng Yuan lŏn ala kơ ñu pô, lŏn klĕ lŏn ala kơ ñu pô. Yuan ñu khŏm thâo luă gŭ pô phŭn lŏn ala. Yua anŭn ta tơmă bruă anai mơ̆n wa. Anŭn ta anăm čŭt jơlan ôh, abih bang mông anai ta khŏm hluh wĕ, ta khŏm hơdơr bĕ kơ abih bang bruă hơget ta ngă. Ta hơdip lŏn ala anai. Pơ ta đaŏ Ơi Adai ta thâo mơ̆n. Mă mơ̆ sa tơ hrơi năm, anai yơh. Ta hmâo dram gơnam ta pơyơr Ơi Adai. Pơ kơ bruă lŏn ala, hiư̆m pă ta ƀu pơyơr ôh hă. Yua tơlơi hơdip ta lŏn ala ta đaŏ. Ñu hmâo tlâo kơtrĕč. Mrô sa, ih mă bruă mơ̆ng hrơi sa tơ hrơi năm, ih hmâo laih mrô čơtô prăk. Mia prăk ih pơyơr kơ Ơi Adai. Pơmia prăk hơget, ih pơyơr kơ ƀun ƀin. Pơmia prăk hơget, ih pơyơr kơ bruă lŏn čar. Hmâo tlâo kơtrĕč. Anŭn kah ih sa čô arăng thâo Ơi Adai yap, ih sa čô mơnuih yap mơ̆n. Ƀu djơ̆ ih lĕ kâo đaŏ Ơi Adai, kâo pơyơr Ơi Adai sa lĕ yôm kâo. Ih khŏm pơyơr hmâo tlâo kơ yua kơ ƀing mơnuih lŏn ala ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai, ñu ngă từ thiện, ngă tơlơi mă ngăn pơyơr. Ñu kiăng hmâo tơlơi mơyun mơ̆n wa. Ƀu djơ̆ ñu ngă đôč ôh. Tăp năng ñu mă prăk sang anŏ ñu nao pơyơr ƀun ƀin. Anai yơh, ñu kiăng Hmâo tơlơi mơyun Ơi Adai brơi tơlơi mơyun ñu mơ̆n ñu kiăng. Pơ ta đaŏ lĕ hiư̆m pă ta ƀu thâo lu. Pơyơr mơ̆ sa Ơi Adai djăp lĕ mơ̆ yua. Yua anŭn ta rơmah sa hrơi 100 prăk mơ̆ đôč yơh. Mơ̆ng anŭn lĕ čô ta pơyơr 30, ta pơyơr 15 prăk đôč mơ̆ đôč yơh. Mia prăk ta pơyơr Ơi Adai, mia prăk ta pơyơr ƀun ƀin, mia prăk ta pơyơr kơ tơpul prăk. Anŭn kah ñu djơ̆. Tơdah ta rĭm čô ta ngă ta anŭn ai ñu ană ƀôn sang ta hmâo tơčŏk hiam sĭt anai ôh. Anŭn kâo ƀuh lĕ đa lĕ hmâo prăk đơi tuh anŭn kơ plei ngă ană sang, đa hmâo prăk lĕ hiư̆m pă. Tơlơi ngui ngor, đa hmâo prăk lĕ hiư̆m pă. Tơlơi mơñum ƀơ̆ng tăp năng đuaĭ čar nao klĕ pơ Việt Nam, djai Việt Nam. Tăp năng hyu yua hĭ ih drama tui anai djai hĭ. Hơget tŭ yua. Ƀu hmâo tŭ yua. Anŭn arăng yap lĕ prăk, anŭn lĕ prăk. Prăk angin kơ thâo yua. Pơ prăk lăng hiư̆m pă, ñu thâo kơdŭng kơjăp. Lăm sa prăk ta pơyơr arăng mơ̆ tŭ yua. Ƀu pĭ ôh tơlơi bơni arăng, ƀuh ta krah lĕ ta bơni nanao. Pơ ih mă sa prăk anŭn mơ̆, ih blơi ƀơ̆ng hĭ. Ih mă sa prăk anŭn mơ̆. Ih ngă sat hĭ, hiư̆m pă, arăng ƀuh ih rơmut, arăng ƀuh arăng tŭ lăng. Anŭn kơ ruă ruai ayŏng adơi plơi pla tŭ pơ Mi ti lu, ayŏng adơi plơi pla ta. Hmâo mơnuih tŭ pơyơr nao, tơm rơkâo tŭ pơyơr nao mơ̆ ƀuh yơh. Tơlơi anŭn ñu pih mơ̆. Kơ tơlơi bơni ñu ƀu thâo pih ôh. Mơ̆ng anŭn Ơi Adai tŭ brơi tơlơi mơyun kơ ñu mơnuih dang mơnuih bơni mơ̆, Ơi Adai tŭ bơni mơ̆ kơ ñu. Anŭn tơlơi anai hơdră ta tŭ mă bruă kơ ƀôn sang Dêga ta brơi ta thâo hluh tui anŭn, thâo kơjăp. Anăm pơmĭn lĕ ƀuh prăk anai ƀu djơ̆ ôh lĕ ta yua Ơi Adai mơ̆. Ơi Adai ñu yua hăng tơlơi prăk, yua hơget lĕ. Mơnuih dang mơnuih, pă Ơi Adai dŏ. Djơ̆ mơ̆ Ơi Adai dŏ pơ čư̆ dŏ ia, Ơi Adai dŏ ƀơi mơnuih. Samơ̆ ih khŏm ih hơdip lŏn ala, ih khŏm pơngă bruă lŏn ala. Tui ană Ơi Adai, đưm đă hlâo kơ Yêsu Krist trŭn laih pă. Djơ̆ mơ̆ ñu tơbiă lŏn ala Ơi Adai, ñu lĕ ƀu kiăng ñu mă bruă lŏn ala, ñu mă bruă lŏn ala mơ̆n. Ia mơñum mơñum, asơi mơ̆ ñu huă ƀu yơh. Anŭn dram gơnam lŏn ala. Mơ̆ng anai tơlơi čem ñu. Amĭ ama ñu čem ñu, amĭ ama ƀơi, H'Mari Yôsep yơh. Truh ñu prŏng. Truh ñu prŏng 30 dŭm thŭn anai ñu dưi ngă kơ̆ng lĕ, ñu dưi rơguh kâo ih dih, ama ñu adai dih. Laih rơtuh ƀañ tơpŭng, ƀañ mina, laih brơi akan anai yơh. Tơdah ta lĕ hiư̆m pă lĕ ƀu kiăng bruă lŏn ala, tơm ding kơna ñu kơ̆t yua kiăng mơ̆ng yua blơi ƀañ lĕ. Ñu nao ƀơ̆ng pơgop anai hiư̆m pă, ñu brơi ding kơna ñu nao blơi ƀañ. Tơdah ñu lĕ ta lĕ anŭn, ta ƀu kiăng ôh yua tơlơi răm lŏn ala, kơ yua lĕ mă kơ mơi. Anŭn brơi ta thâo tơlơi đaŏ ta khŏm thâo krăn. Bruă lŏn ala khŏm thâo ƀuh, anŭn kah ta dưi ngă bruă ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai mơi ƀu djơ̆ ƀuah abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang, mơi ƀuah Yuan yua đa số thành phần kơ thâo lu. Tui anŭn ƀuah. Brơi ih pơmĭn abih bang. Rơkâo ta pap abih bang ayŏng adơi ƀôn sang tơdah mơi hiăp rơgao ƀôdah ƀu djơ̆ ôh, rơkâo ta ih ƀing lŏn pơgŭ, mơ̆ng mơnit mông ƀơi lĕ đơ̆ng hăng tơlơi găl. Mông anai bơni abih bang ƀôn sang khăp yơh.